Tere õhtust, käes on esmaspäev, 11. september ja te vaatate Tallinna uudiseid. Vaatame üle tänased teemad. Tänasest on avatud Tartu maantee Pronksi ristmik. Sõita saab kuni Raua tänavani. Reaalkooli väljakaevamistel on välja tulnud keskaegsed müügikioskid. Alustame haridusteemadega. Tallinna munitsipaalkoolide 10. klassidesse asus sel sügisel õppima rohkem kui 3400 õpilast, mis on mõnes aja noore võrra vähem kui oli eelmisel aastal. Kuna peamiselt kaotasid õpilasi koolid, mis asuvad riigi gümnaasiumite läheduses, on kerkinud küsimus, kas tasub neis koolides üldse gümnaasiumi õppe andmisega jätkata. Pealinna gümnaasiumites asus sel sügisel õppima 360 õpilast vähem kui eelmisel aastal. Langus puudutab peamiselt viite siinset kooli, mis avasid gümnaasiumi astmes ka varasemast vähem paralleelklasse. Vaadates nende koolitasu kohta võib oletada, et õpilasi kaotati uutele populaarsetele riigigümnaasiumitele. Üks nendest koolidest on näiteks Pelgulinna gümnaasium, kuhu asus nüüd õppima vaid üks klassi täis 10. klassi õpilasi. See ongi meie suur plaan. Ehk meie võitsime loteriiga, selle riigi loteriiga, enda kõrvale uue, väga ägeda gümnaasiumi hoone ja mille nime on riigi gümnaasium. Seetõttu meie saamegi pikemas perspektiivis muutuda täistsüklikoolist põhikooliks. Piiburi nägemuse järgi kannab tulevikus praegune Pelgulinna gümnaasium Pelgulinna kooli nime, keskendudes siis vaid kvaliteetse põhiharidusandmisele. Tallinna haridusameti juhi Kaarel Rundu sõnul linnal aga ei ole soovi muuta ühtegi siinset gümnaasiumi põhikooliks. Kui me vaatame siit natukene tulevikku, siis me näeme praegu 9., 8. ja 7. klassis juba õpib rohkem õpilasi, mis tähendab, et õpilaste arv kasvab ja gümnaasiumisse tegelikult jagub õpilasi nii-öelda kõikidele. Ja kui me vaatame veel, ütleme sellisesse Tallinna vaates Tallinn 2035 perspektiivi, siis me näeme, et igas linnaosas tegelikult meil on gümnaasiumi kohti juurde vaja. Paneks linnale veel südamele, et kui riigigümnaasium ei saa hetkel Tallinnas olla üle kolme, no võibolla võiks ehk üks riigi poolt lisaks tulla, siis tegelikult peaks ka Tallinna linn panustama siis nii-öelda linna puhta gümnaasiumi rajamisele, ikka selleks, et õpilastel oleks väga head õppetingimused. No lapsed kindlasti ütlevad, et tore oleks ainult akadeemiline õhkkond, aga et mis need pisikesed jooksevad meil siin koridorides ringi, aga tegelikult, kui me vaatame sellist sotsiaalset mõju ja igapäeva koos toimimist, siis sellest, et suured väiksed õpilased kõik on koos, see on pigem positiivne. Rundu lisab, et kui mõni gümnaasium soovib põhikooliks saada, on see lõpuks läbirääkimiste küsimus, kuid pigem võiks toimuv olla väike reaalsuskontroll, mis paneks koole mõtlema, kuidas tulevikus gümnasiste paremini meelitada. Eesti Automanike Liit andis täna Tallinnas Toompeal peetud automaksu vastasel meeleavaldusel aasta juhi aunimetuse president Alar Karisele, kui rahu sobitajale ja aasta sumsi tiitli rahandusminister Mart Võrklaevale automaksu väljatöötamise kava eestvedamise eest. Kohale tulnud arvasid, et automaks võetakse tagasi. Aga samas ma ütleksin jah nii palju, et automaks on kahjulik kõigile inimestele, enamikule. Ja mina eeldan, et võib isegi juhtuda, et poliitiliste parteide, opositsiooni surve tagajärjel võidakse seda automaks isegi tagasi võtta. Ma arvan, et hoolimata sellest, et nii-öelda osavõttu võib-olla täna on napp, siis tänu meediale see jõuab paljude inimesteni. Ja järgmine kord on juba rohkem. Ja pealegi 77 000 allkirja räägib ise enda eest. Automaks tulevat esialgu pakutust rohkem keskkonnamõju arvestav ja seega heitme kesksem. Tuleb kehtestada astmelise maksumääraga. Maksumäär! Tulumaksuseadus. Ja raha tuleb nagu raba. Kui palju seal tuleks? No, 200 miljonit. Mootorsõidukimaks hakkaks kehtima tuleva aasta 1. juulist ja aastamaksu tuleks esimest korda tasuda 2024. aasta augustis poole aasta eest. Ma olen ise ka suure pere isa ja elan maal. Ja mul ei ole absoluutselt mingit võimalust oma lapsi viia lasteaeda mingisuguste busside või ühistranspordi teiste variantidega. Nii et ma paratamatult pean olema automaanik, mitte selle tõttu, et ma väga tahan. Muidugi tahan ka, mulle autod meeldivad.
ja minusuguseid on ju sadu tuhandeid Eesti peal kokku. Järgmisel 2024. aastal on Eestis oodata maksutõuse, mis peaksid riigieelarvesse raha juurde tooma 300 miljonit eurot. Kogu aeg Reformierakond räägib, et raha ei ole, õudselt raha ei ole. Aga miks me siis nii kallis riigis peame, sõnaga, kust raha ei ole, peame riigikogu üleval? Tegelikult, kui me nüüd praegu vaatame, milline on tänase koalitsiooni toetuste poliitika, juba täna kehtivate määruste alusel, siis me näeme, et see raha ei lähe mitte keskkonna heaks, vaid see läheb tarbimise kasvatamiseks ja just nimelt nende isikute tarbimise kasvatamiseks, kellel on juba piisavalt raha, näiteks osta 50 000 elektriautosid. Ja see ei ole loogiline ja see on ka vastuolus Euroopa Liidu enda kliimapoliitikaga, mis ütleb, et riigid peavad toetama neid isikuid, kes on energiavaesused, aga 50 000 autoomanik ei ole energiavaesus olev isik. Autojuhtidel on põhjust rõõmustada, sest tänasest alates saab näiteks pronksi tänavale keerata Tartu maanteelt. Kaugele siit küll sõita ei saa, sest tänav on avatud kuni Raua tänavani. Tartu maante pronksi tänava ristmik õnnestus avada plaanitust 4 päeva varem. Täna lõunal autojuhid veel sinna väga keerama ei kibelenud, ehkki 1+1 sõidurada mõlemas suunas seda oleks võimaldanud. Praegu saab sõita pronksi tänavat pidi kuni Raua tänava ristmikuni. Kogu ulatuses avaneb tänav oktoobri lõpus, mil jõutakse lõpule Narva maante Jõe tänava ristmiku rekonstrueerimistöödega. Rahvusraamatukogu Tõnismäe hoone avamisest möödub täna 30 aastat. Maja rekonstrueerimistööd on jõudnud järku, kus keerulised tööd on lõppfaasis. Avalikus alas tehakse viimistlustöid ja peagi hakatakse paigaldama ripplagesid. Rekonstrueerimise järel saab Tallinn tagasi ühe linnapilti defineeriva hoone, mille külastajate kasutada on kordades rohkem avaliku pinda kui oli enne. Tagasi stuudiosse. Ülemiste keskuses asfalteeriti osa parklast roheasfaltiga. Tegu on puidu sarnase materjaliga, kus osa bituumenist asendatakse puidutööstuse jäägiga. Tegelikult pandi roheasfalti ehk puitasfalti Ülemistesse varemgi. Esimene nii-öelda katsele pandi maha juulis. See on ennast hästi õigustanud. Kui numbritest rääkida lihtsalt, et oleks asja aru saadav, et see asfalt, mis me siia nii-öelda piloodiks maha paneme, et ma ütlen, et see on ju pilootprojekt Eestis esimene, eks ole, et selle nagu jalajälg on 80% väiksem kui see asfalt, mida pannakse tavaliselt teedele maha. Ligniinist saab palju erinevaid toormeid, mida praegu võetakse välja naftast. Ja see on kahtlemata rohelisem kui fossiilkütus. Ligniinil on tegelikult väga palju erinevaid kasutusvõimalusi. Meie omalt poolt näeme, et ligniini on võimalik panna näiteks biolagunevatesse kottidesse. Ligniinist oleks võimalik teha liimaineid, kuna ligniin on tegelikult üks ainuke looduslik aromaatset ühendite allikas, siis ligniini edasisel rafineerimisel ja töötlemisel on võimalik avada väga suur uks Eestis puidukeemiale ja puidukeemia tööstusele. Aga mida me tänaseks oleme näinud, mida ta kindlasti paremuse suures mõjutab, on deformatsiooni kindlus. Ehk siis, kui siin parkas autot seisavad, siis neid rattajälgesid võiks siia vähem tekida või võiks nad vähemalt aeglasemalt siia tekida. Niimoodi väikeste sammude kaupa liigubki Tallinn süsiniku vaba tuleviku poole. 10 aastat Eesti jalakaid kimbutanud puuhaigus jalaka surm on tänavu muutunud enneolematult agressiivseks, ohustades pealinnast kogu jalaka populatsiooni. Leidmaks viise, kuidas haigus tõkestada, kutsub linn kokku dendroloogia ekspertidest erikomissioni. Tallinna puudest hinnanguliselt 5% moodustavad jalakad. Paraku on see liik nakatunud jalaka surmaga, haigusega, mis meie lähiriikides on viinud kogu populatsiooni peavälja suremiseni. Haigus avastati Tallinnas 10 aastat tagasi ning loodeti, et tänu meie talvele on haigus kolded kontrolli all. Ta ei ole olnud kunagi nii agressiivne, kui ta on olnud sellel aastal. Aga nagu siin on selgunud, siis eelmine aasta oli nii soodus suvi nende jaoks, et me oleme harjunud sellega, et, noh, et meie kliimas saab nüüd üks põlvkond neid maltsamardikaid nii-öelda elujõuliseks. Siis tuleb välja, et eelmine aasta sai need 2 põlvkonda. No millest oht seisnab, kui see tõbi on neid puid tabanud?
See puu lihtsalt sureb ja iga puu on tegelikult ju linnahaljastusele nagu oluline ja väärtuslik. Jalaka surm ei ohusta ainult puid avalikus ruumis. Ka eraaedades tasub oma jalakaid jälgida. Kui teil on puu olnud nagu täitsa ilus roheline ja siis hakkab latvast vaikselt niimoodi millegi pärast hakkavad lehed langema ja hakkavad, noh, on näha juba niimoodi oks ilma lehtedeta. Ja no ühelt maalt väga kiiresti võib juhtuda see, et puu on täiesti kuivanud ja koor kukub maha. Kupper paneb südamele, et nakatunud puid raiudes tuleb raiejäätmed põletada ning töövahendid desinfitseerida. Hetkel kaardistatakse olukorda ning septembri teises pooles koguneb linna kokku kutsutud dendroloogia ekspertidest komisjon. Plaanis on neid puid, mis veel nakatunud pole, vaktsineerida. Samuti tuleb leida lahendus, kuidas erakinnistute omanike jalakasurmast informeerida ning nende võitlust haigusega toetada. Et kui me tõsiselt nüüd tegutseme sellega ja me ei hakka ootama, et kas ta on või ei ole nakatunud, vaid me ikkagi vaatame neid visuaalseid tunnuseid, mis on ju ilmselgelt viitavad sellele, et puu on nakatunud ja me likvideerime need, siis me pääseme sellest kõige hullemast, mis on siin meie naabritega juhtunud. Tallinna linn on arheoloogidele andnud viimastel aastatel üsna palju leide, millest sama aina enam teada ka oma ajaloost. Arheoloogilised väljakaevamised reaalkooli juures on välja toonud keskaegse tänava müügikohad ja ühe kildri. Reaalkooli hoov meenutab sõjatandrit, kus lahingust jäänud paigas inimesed tegutsevad, et saaks ehitama hakata. Eks kaude see nii olegi. Niipea kui arheoloogid on oma töö lõpetanud, läheb kopp maasse, et koolile lisahoone ehitada. Aga leide on siin muinasajast kuni tänapäevani. Mis meie enda jaoks huvitav on siis selline võimalik kaubaputkade kompleks, mis siis keskaegsest ajastusest tuli, mis sisaldas siis selliseid paekividest alusmüüre ja ühte sellist võimalikku keldrit, mis oli sõnnikuga täidetud. Linn toetas reaalkooli väljakaevamisi üle miljoni euroga. Iga meeter, mis me sügavamale läheme, me keerame just kui kalendrit väga suurte sammudega ajast tagasi. Ja nii nagu ka varasematel aastatel, kui me Roosikrantsi tänaval töid tegime, ka seal mõnevõrra venisid need tööd just nimelt sellepärast, et maapõu avas endas väga palju erinevaid leide. Reaalkool aga ootab oma juurdeehitust juba 90. algusest. See tuleb vana hoone kõrvale ja on 4 korrusega. Hinna osas on esialgne kalkulatsioon arvestanud 23 miljoni euroga. Homseks lubab Keskkonnaagentuuri ilmateenistus meile lausa 25 kraadi sooja. Vaatame üle, milline on lähipäevilm. Eeloleval ööl on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm, võib olla udu. Puhub valdavalt läänekaare tuul 1-5 meetrit sekundis ja sooja on 12-14 kraadi. Homme päeval on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm, puhub läänekaare tuul, pärast lõunal ka priisi tuul 4-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur jääb 22 ja 24 kraadi vahele. Kolmapäeva öösel pilvisus tiheneb, sajab hoo vihma, võib olla äikest. Sooja on 14-16 kraadi. Kolmapäeval tuleb muutliku pilvisusega ilm, sajab hoo vihma, ajuti on sadu tugev, võimalik on äike. Õhusooja on 18-21 kraadi. Neljapäeva öösel on ilm pilves, sajab vihma ja on näikese oht. Õhutemperatuur jääb 12 ja 13 kraadi piiresse. Neljapäeval on vähese pilvisusega sajuta ilm, sooja tuleb 15-16 kraadi. Sellised olid tänased Tallinna uudised. Tuletan meelde, et homme on veel viimane päev rohelise pealinna rahvakogule registreerumiseks. Kõiki meie lugusid saab järele vaadata internetis pealinn.ee leheküljel. Mina täna vaatamast, kohtumiseni homme.